we phanta lihin pen kardom pajel iklo pen pini nili nangli tumpan video nang wan pi ke lalo pini nilidam ji pula si nili hithi kedam ji vlogs mas nili nangli tumpan nampak lang ponji lalu lasi a video nang lang hantha la pen ke nangli tumapan chuning rilo Chiniolong aki milang boleh te subscribe tha la pen share tha la pen commenting ni rino lalu pen ke video stami kelang nampak judun tha nili non gari bang belang jo gari bang belang la si nili gari chong hong bang nili dam bom lo la si mo nili gari bang lo gari nang li lo pelete dun po la pen market long stami nili napak lang po nili ko pisi nam jima la si nang li tum stami nang dun ikta lalu tatang te nang dun no No, lo dan tercera versión y sunji magadu vita buja kosan lo ni dambo moi ma dente